oldu lan? Ne bakıyorsun öyle? Lan oğlum bu ne? Lan ben size demedim mi lan şu deliği tutturun diye? Ulan senin... Gel buraya kaçma! Lan bak yakalarsam kafanı kopartırım seni. Sedat abi vallahi boyum yetmedi. Kaç kaç! Kulaklarının ağzın mıydı? Tavan 15 metre uzayacak boyun. Kaç kaç! Sanki Almanya'ya kaçacaksın. Yarın görmeyeceğim mi ben seni? Sedat, gel oğlum hastalıktan gel hele. Gene ne oluyor ya? Ya ne olacak toprağım? Hem bütün gün it gibi çalıştır bir de elin veletleriyle uğraş. Ulan ben böyle işin de paranın da. Arif emmi bana bir gazoz soğuk olsun. Duyan da seni sabahtan akşama kadar taş taşıyorsun sana. La oğlum 10 dakika tuvaleti temizliyorsun, 10 dakika camiyi süpürüyorsun. Bitti. Bitti. Kafanda bir çatın olsun, karnın doysun, bitti değil mi? Lan şuna bak. Lan oğlum benim neyim eksik lan bundan? Oğlum araba da filliymiş ha. Sen gül gül. Yarın göstereceğim ben sana gülmeyi. La oğlum yine mi gömü? Oğlum bak bu sefer kesin. Eskici İsmail'in dükkanından çıkmış kesin gömü var diyorlar. Lan oğlum bu ne? Ben gazoz istemedim mi senden? Önce borcunu öde. Bu bile çok. Lan ben senin kahvene de, ocağına da, sana da. Ocağının da. Sedat. Yine mi gömü iş oğlum? Bıkmadın mı bu sevdandan? Yok hocam yani gömü derken hobi bu hobi. Ver. Ya hoca ne ettin ya? Kesin gömü var diyorlardı onda zengin olacaktım. Alın teriyle kazanılmayan para insanı vezir etmez. Rezil eder Sedat. Sen bana rahmetli babanın emanetisin. Onun gibi ol. Helali haramdan ayırmak için kılı 40 yar. Değil mi? Hadi bakalım. Şu bizim kara keçilerin Yusuf aradı bak. Fabrikada senin için bir iş varmış. Şunla bir ilgilen istersen ha. Hadi bakalım. Hadi çocuğum. Oğlum, nasılsın aslanım benim? Hoş geldin. Hoş bulduk. Gel bakalım. Ne buldun ki şu şoför parçasında? Ha neymiş işi varmış. Bak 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 cakaya bak. Sanırsın kamyonun sahibi. Mehmet Hoca. Sedat. Mehmet Hoca. Sedat. Mehmet Hoca iyi misin? Neyin var? Dur bekle doktor çağırıyorum tamam. Sedat. Buyur hoca. Karakonak köyünde İbrahim diye biri var. Tamam Ben- hocam. Ben de onun parası var emanet. Para mı? Ardiye'de bavulun içinde.
Almaya gelecekti ama gelemedi. Başında bir sürü bela var. Bu emaneti ona ulaştır oğul. Tamam hocam. Tamam Mehmet Hoca. Bu paraya ona ulaş. Eşhedü en la ilahe Mehmet Hoca dur. ve eşhedü enne Muhammed. Mehmet Hoca. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Her canlı bir şekilde ölümü tadacaktır. Ama en önemlisi son nefes dediğimiz ebed yolculuğuna girişte iman selametiyle gidebilmek. Buyur. Bizler diyorum, Mehmet Hoca gibi terk-i diyar edeceğiz bu dünyada. Dilerim Rabbimden onun gibi boğazımızdan haram lokma geçmeden tertemiz gidebiliriz öte tarafa. Kusura bakmayın hocam. Üzüntüden yeni göreviniz için hayırlı olsun diyemedim. Hoş geldiniz. Sorun değil Sedat. Mehmet Hoca senden bahsetmişti. Güvenilir, iyi biri olduğunu söylüyordu. Canını emanet et, git diyordu. Sağ olsun. Sedat, unutma. Haram öyle bir girdaptır ki, ta ki cehennem gayyalarına sürükler, yaktırır insanı. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Döne. Çocukları al arka odaya götür. Kimsin sen?
İbrahim sen misin? Neden sordun? Mehmet Hoca'dan para getirdim sana. Allah razı olsun ondan. Demek sakladı hep ha. Öyle ihtiyacım vardı ki kardeş bilemem. Kanunların peşimde. Buraya sığındık kaldık öyle ailece. Ne parayı almaya gidebildim ne de kaçabildim. Son nefesinde emanet etti bana. Ha, git götür dedi. Allah razı olsun kardeş senden de. Kardeş bu ne? Para. Yani senin paradan kalan. Sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeş? Bu benim ona emanet ettiğim paranın onda biri bile değil. Param nerede? Bir dakika toprağım, elçiye zeval olmaz. Ya bana götür dedi, getirdim. Hakkını helal etsin dedi. Paranın kalanını fakir fukaraya dağıtmış. Ya Mehmet Hoca'yı bilirsin, yufka yüreklidir. Öyle kenarda duracağına birilerinin ihtiyacını görsün demiş. Sen de hakkını helal et de alan adamlara yazık olmasın ha. Param olsun. Param zıkkım olsun. Ben o parayla İstanbul'a kaçacaktım kardeş. Çoluğumun çocuğumun rızkıydı o para. Hoca dedik güvendik. Ne yapacağım ben Rüstem? Ben nerelere kaçacağım Rüstem? Dur hele. Az durul. Allah boyunu devirsin Mehmet Hoca. Mezarında rahat bulama inşallah. Allah yardımcın olsun kardeş. Yuttu. Artık paranın peşine düşmez. Benim! Kolay gelsin öderim mi? Serseri. Selamun aleyküm ağalar. Aleykümselam. Arif'im şu benim hesap. Bana bir gazoz soğuk olsun. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Nereden çıktı bu kamyon Sedat? Hayırdır madende işe mi girdin yoksa? Yok toprağım.
Beni işçi takımıyla karıştırma. Benden izin olur kamyon. Arif emmi. Ha bak şu parayı da al. Herkese benden bir gazoz. En soğundan olsun en. Ne o miras mı kaldı bir yerden? Hayırdır lan? Yoksa banka mı soydun? Şş bana bak. Gömü mü buldun lan? Ne olduysa oldu. Arif emmi getir şu gazozları. Murat. Kum ocağının sahibi Emrah Bey'in bir villası var diyordun. Satılık diyordun. Duruyor mu? Helal et hakkını İbrahim. Emanetine el sürmedim, sürdürmedim de. Nerede o? Param nerede hocam? O adam. O adam. Vay vay. Eve bak ya. Benim. Hazır mısın Veli? Hazırım beyim. İyi al bakalım. Bak her sabah saat 7'de gelip arabayı buradan alacaksın. Madendeki işin bittiği gibi de getirip arabayı buraya bırakacaksın. Bak maaşını konuştuk 800 lira. Hastalık falan istemem. Adam gibi çalışacaksın. Var mı başka bir şey? Yok sağ olun beyim. İyi al bakalım. Ha çizik falan istemiyorum ha. Başla. Tamam. Hadi kolay gelsin. Sağ ol beyim. Hayda. Dur dedim. Dur. Paramı ver. O para benim biliyorum. Paramı ver. Ya ne parası kardeş, para mara yok. Verdim ya, başka para yok. Kardeş beni eyleme. Köylüden sordum soruşturdum yoktan zengin oldu diyorlar. Adım gibi biliyorum o para benim kardeş. Ya yok para, ne yapacaksın? Yok, git jandarmaya haber ver istersen. Ha yapamazsın değil mi? Kanunlarını zırt diye bulur çünkü. Bırak adamı. Karışma be. Karışma sen. Kardeş o para çoluğumun çocuğumun rızkı diyorum. Hakkımı alacağım. Bırak beni be! Deli misin nesin ya? Bak kardeş o parayı almadan çekip gidemem kardeş. Adamlar vururlar beni. Adamlar vururlar. Hadi hakkımı alacağım. Hakkımı istiyorum. Yeter bırak. Bırak yakamı, deli misin nesin ya? Gidekten adamı yeter. Ellemeyin lan. Yeter be. Gidekten adamı. Değmeyin bana, değmeyin bana. Kardeş, ben hakkımı istiyorum. Ellemeyin bana. Bu burada bitmez kardeş. Hakkımı alacağım. Bu burada bitmez. Ahirete kadar iki elim yakamda olacak. Haydut musun nesin? Eşkıya mısın? Para. Yok para. Burada bitmez. Burada bitmez.
Sedat, neyin hakkıymış bu? Ya hiç sayıklıyor işte. Hasbinallah. Vermiyor. Gavur gibi paranın üstüne çökmüş, inkar bile etmiyor. Ya ne edeceğiz şimdi? Ne köye dönebiliyoruz, ne İstanbul'a gidebiliyoruz. Emmimoğlu'nun başında kaldık burada. Çocuklar desen zebil ziyan. Emmioğlu davran. Kanlıların izini bulmuş galiba. Ne diyorsun? Kasabaya gelmişler. Sağa sola seni soruyorlarmış. İbrahim, Emmoğlu çare yok. Sen sabah bizimkileri bindir otobüse İstanbul'a gönder. ya sen? Ben o parayı alacağım. Çare yok, o parayı alacağım. Kolay gelsin Sedat. Sağ ol hocam. Buyur gel bir çayımı iç. Başka zaman inşallah. Ben de Cuma'yı kıldırmaya gidiyordum. Seni ne zamandır camide göremiyorum. Camideki işinden ayrılınca namaz niyazdan kopmak gerekmiyor herhalde. Ya yok hocam olur mu öyle şey? Ya işlerim vardı kasabadaydım falan. Ya, orada kıldım ben namazı. Ondan göremedin sen beni. Tamam o zaman. Bu Cuma köydesin. Birlikte geçelim camiye ha? Ne dersin? Geçelim hocam geçelim tabii. Şüphesiz Allah size emanetleri sahiplerine teslim etmenizi emrediyor. Ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Doğrusu Allah işitendir, görendir. Allah emaneti Müslümanların sıfatı olarak beyan buyurmuştur. Emanet emin olana verilir. Kim ki kendisine verilen emaneti sahibine vermezse işte o vakit ona azap yakındır. Bunu daha önce birine söylemiştim. Haram öyle bir gayya kuyusudur ki bu dünyada ahirete kadar insanı çeker. Ya bak toprağım. Para yok diyorum ben de anlamıyor musun? Para yok. O para benim malım terim. Alana kadar da bırakmayacağım peşini. Ya de geç senle mi uğraşacağım ya? Çattık ya. Ne oluyor lan, köpek mi kovalıyor?
Emanet emin olana verilir. Haram öyle bir gayya kuyusudur ki bu dünyada ahirete kadar insanı çeker. Al şunları da koy. Pas sucuk neyin varsa ondan da koy içine. Pastırma var mı? Var hakiki Kayseri bile. İyi iyi ondan da koy. Çocuk getirsin eve tamam. Yanıma para almamışım. Çocuk getirsin eve akşam veririm tamam mı? Tamam bey. Hadi kolay gelsin. Sağ olun. Ne be bir kurtulamayacağım mı senden? Toprağım para mara yok diyorum ben de anlamıyor musun? Ne yapacaksın öldüreceksin mi beni? Yok. Allah'ın verdiği canı almak yazmaz bizim kitabımızda. O zaman ne? Bas git unut gitsin her şeyi. Bak kardeş. O para benim olsa unutuveririm biter. Ama o para benim çoluğumun çocuğumun rızkı. Elde avuçta hiçbir şey kalmadı. Sattım ne varsa. Sen benim paramı vermezsen perişan olur gider ailem. Bak kardeş benim 2 tane çocuğum var. Dün İstanbul'a gönderdim onları. Başlarını sokacak çatı lazım. Ekmek lazım, aş lazım. Kanlılarım bulmuşlar İzmir. Kasabada sorup dururlarmış. Vururlar acımadan, vururlar. 2 tane yetim bırakırım ardımda. Kardeş, gel etme eyleme. Gel. Belli ki sen de şeytana uymuşsun. Gel yol yakınken dön. Ne olur kardeş. Tamam toprağım tamam. Bu akşam Tomruklu Tepe'ye gel paranın tamamını denkleştirip getireceğim sana. Doğru mu dersin? Vereceğim mi gerçekten? Getireceğim. Sana söz. Ya bak ben bir eşeklik ettim affet bizi sana düşsün. Bağışla beni. Eyvallah kardeş.
gelsin toprağım. Ben Gül köyünden Akif'in oğullarına baktıydım. Burada kalıyorlarmış. Şimdi çıktılar, görmedin mi? Selamünaleyküm. Siz Gül köyünden Akif'in oğullarısınız değil mi? Evet. Ben Seferli köyünden geliyorum da. Duyduğuma göre pullukçu İbrahim diye birini arıyormuşsunuz. He arıyoruz da. Bundan sana ne? Ben yerini biliyorum. Sizi ona götürebilirim. Doğru derim tabii. Akşama getirecek paramı. Kurtuluyoruz sonunda. Ya ağlama hanım, ağlanacak zaman mı? Ya bitti diyorum işte. Yeniden başlayacağız her şeye. Oho sen de tamam ver çocukları ver telefona. Alo baba gel artık. Geleceğim güzel kızım. Geleceğim. Yarın gelirken de bebek getireceğim sana bir tane. Nerede kaldı bunlar? Kandırdı mı adam yoksa beni? Geliyor. Aferin bu adama. Dürüst adammış. Hakikaten geliyor. Esra'dan geliyor. Olamaz. Vurdular beni. İbrahim! Durun lan! Ölmüş. Niye yaptın bana? Bitti. Bitti toprağım. Her şey bitti. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Nereye böyle? Nereye bey? Balık tutacağız. İyi. Fazla yorma kendini, yarın iş günü. Yorgun şoför istemem. Tamam. Selamünaleyküm. Arif emmi, buz gibi gazoz. Selamünaleyküm. Neredeydin? Dünden beri gözükmüyorsun. Ya işlerim vardı toprağım, kasabaya kadar indiydim de. De bakalım bu neşenin sırrı ne böyle? Ağzını yaymış diye gülümsüyor mu? Ya diyorum ki kendime bir kamyon daha alayım.
Şöyle en yenisinden. Onu da vereyim bir şoföre çalışsın. Bak çalışmak iyidir. Boş duranı ne Allah ne kul sever. Ölmüş mü vurulmuş mu bu adam? Ben daha önce görmüştüm. Kimlerden bu adam? Ne olmuş? Sırtından vurulmuş. Tomruklarını orada buldum. Tamam. Sedat! Sedat! Nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene! Gülüm benim, neredeyim aşk? Paralarım. Paralar. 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 İnsan nasıl yaşarsa öyle ölür. Nasıl ölürse de öyle haşrolur. Ben öldüm mü şimdi? Ama nereye gideceğim? Sıratı geçerim değil mi? Sırat dünyada geçiliyor esasen Sedat Efendi. Burada ne ektiysen onu biçeceksin şimdi. Burada terazi hassastır. Kimin zerrece hakkı varsa
onu alır. Ya ben? Helalle haram arasında kıl kalır ama bir o kadar da belirgin bir çizgi vardır. Sen o çizginin üstüne çarpı attın. Alın terini namusunla kazanmak yerine insanların hayatlarını bitirdin. Geride boynu bükük yetimler bıraktın. Tamahla yola çıktın, yaktın, yıktın. Sence neyi hak ettin? Ama ben camiyi temizledim. Kaç yıl çalıştım orada, bunlar sayılmıyor mu? Marifet camiyi temizlemek değil, kalbi temizlemek. Yoksa süpürgeyle insan arasında nasıl bir fark var? Bir şans daha lütfen. Bir şans daha, bir daha kimsenin anlayan gözle bakmayacağım lütfen. Ha! Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni buradan! Çıkarın!